Accá, sei ki agagura dahái bade, ar ki dahái? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya bái bondú ól, añí onoráre aijja ekkán information dir, ziyán niki añára Nepalor mazé Rohingya refugee ókkol así, iín uggwá protest gorí de, kiyólla buli hoitó sailé añára Rohingya gunor hók ham fán. Nepalot así de iín yó kene apna zindigi cúndor gorí solai faribó, oinno decót así de iín yó kene añára decór mazé apna dec kene añára Rohingya wafes fai. Yíanolla onorár hañsé añí ekkán aijja information dir, onorá bekkúne hár channelor mazé, hár Facebookor mazé onorá share goríba. Kiyólla buli hoitó sailé, añára Rohingya ziín asé, duniyar mazé endilla muckilor mazé asé de, Allah ze muckilot foijjé te hoi fare de. Uoror Allah zane, ar añára Rohingya zane, añára Rohingya dilor mazé ki ki perecani ókkol asé. Hás gorí añára Nepalor mazé ziín asé, iíne ham horos goitté beci muckil, ar UNHCR yó honó ekkán help no gorér, sorkare yó honó ekkán help no gorér. Onoráre yíanolla buli ar kessú video ókkol foóñsa zar. Onorá hár video mazé onorá comment ókkol goríban, Facebookor mazé share ókkol goríban. Te hás gorí onorá añára Rohingya language to buzó. Ziín niki bidecór mazé, armir mazé asé, ziíne no buzó, onorá oinno zonoré buzáibolla kucíc goríban, oinno zonoré share goríbar kucíc goríban. Te añára mane ki ziyán protest gorí, añára demand gorí na. 11. Te iín demand ottu honó ekkán fura goillé añára kamiyab. Abar tui fadikka goillé, mobile camera dile no, lomba giya leká dile muli zaibo. Aijja, somade uibo to, tui dekto mata hobe na. Accha dost, amar to banaya har. Banner iín lega asé na?